más o menos una hora de viaje. Esto es una locura, te adelantan por la derecha, por la izquierda, hay que ir muy atento a todo. Como veis, el tráfico es un poco caótico. Aquí delante llevo a Johnny y detrás vienen los canarios. Aquí llevo a estos. Comentaba que no sabía para qué utilizaban tanto el pito, el claxon, y es más que nada para avisarte de que te